sifunde isiXhosa no-Anda Penguin neetshomi zakhe. Yimpelaveki. Usapho lakwaPenguin luxakeke ngeyona ndlela. Makhe sibone ukuba umzimba ka-Anda uthini ngeli xesha lokuxakeka. It's the weekend. The penguin family is very busy. Let's see how Anda's body responds during this busy time. Makhulu, ndidiniwe. Granny, I'm tired. Kulungile, Anda. Makhe siphumle kancinci. All right, Anda. Let's rest a bit. Ndilambile, Makhulu. I'm hungry, Granny. Ukutya sekulungile, mntanam. The food is ready, my child. Kumnandi oku kutya, Makhulu. This food is tasty, Granny. Enkosi nontombi. Thank you, my girl. You andisavi shushu njena. Oh my goodness, I feel so hot. Ushushu nyani nontombi. It really is hot, my girl. Makhulu, ndinxaniwe. Granny, I'm thirsty. Akho ngxaki, sikhona isiselo esibandayo. No problem, there is cold drink. Ndiqalisa ukozela ngoku, Makhulu. I'm starting to feel sleepy now, Granny. Beka incwadi phantsi ulale nontombi. Ndizokuvusa xa ilixesha lokubuyela endlini. Put the book down and go to sleep, my girl. I will wake you when it's time to go back inside. Xa umzimba uthetha, siyawumamela. When the body is talking, we listen to it. Join us on Patreon and become a member to enjoy exclusive flashcards, activity books, and so much more. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa no-Anda Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!